Hoseya 6 umurongo wa mbere gushika ku murongo wa 3. Enda nimuze dusubire kuhoraho ko ari we yadutabaguye kandi ni wazotuvura, ni we yadukubise kandi ni wazodusomora. Iminsi ibiri ishize azoduhembura, ku munsi ugira 3 azoduhagurutsa tube bazima imbere yiwe. Enda tumenye uhoraho, tugire umwete wo kumumenya, nk'uko umutwenzi ataco ubuza kuza, niko nawe azotuzako nk'imvura y'umutasuro inyosheje hasi. Imana ibahezagire. Mwemwe uhoraho ari muri jewe, kandi mwemwe uhoraho ari muri wewe. Nani wamwakiriye Yesu? Mwemwe uhoraho ari muri wewe, kandi ni mwemwe yo gutahurira muri wewe. Nico gituma aka kanya ugiye gutahura ibirengeye ivyo ngiye kukubwira. Haguruka ukayangane, umuco wawe washitse, umuco wawe waje, ugiye kugendera habona. Ivyahora bikuzibiye haguruka ukayangane, nusubire kugenda mwenga uricurikiriye. No, iki si igihe c'ikigandaro, iki ni igihe co kwambara umwambaro wo guhimbaza. Uri mwibarabara nukugenda wambaye umwambaro wo guhimbaza. Uri mu gikoni, uwo mwambaro uri kuri wewe. Uri muri biho yawe, guma wambaye umwambaro wo guhimbaza. Haleluya. Nigihe c'ikanguro, ku buzima bwanje nigihe c'ikanguro. Bino bihe muri Roshe nigihe c'ikanguro. Amen. Nagira mba tuganire kuri ibi bintu bikeya. Hariho nibindi ugiye gusuzuma muri ino misi, ni wabisanga muri wewe, uzovyiyambure hakiri kare, uzovyikunkumure hakiri kare, kugira ngo ikanguro ribone aho rimanira, ribona aho ritsimbatara, ribona aho rivyagira. Haleluya. Icambere, iyo muri wewe harimwo kutubaha Imana, kuko ibi vyagiye bishikira n'Abisirayeli. Hakaba ibihe vy'ikanguro, ibihe vyo kumva bubaha Imana, vyo kumva bakunza Imana, ariko ugasanga ikindi gihe kubaha Imana kwavuye muri bo. Uhavumbaza ati none ni gute wombwira ngo sinubaha Imana? Reka tubanze dusoma aya majambo Pawulo yandikiye Tito mu cente ca mbere igice ca 4 umurongo w'7 be n'8. Haravuga ngo umurongo w'7, wimenyereze kubaha Imana. Umurongo w'8 nawe ukavuga ngo kuko kwimenyereza k'umubiri kugira ikimazi kuri bike, ariko kubaha Imana kugira ikimazi kuri vyose, kuko kuzana isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzoza. Haleluya. Twimenyereze kubaha Imana. Imyimenyerezo yo mu mubiri, kuduga kwikoreje n'amaguru, ukagaruka ukaja mu kabezi n'amaguru, ukaja hehe n'amaguru, ukimenyereza hehe mu biki, ni vyiza, ariko bigira ikimazi kuri bike. Bigira ikimazi kuri bike, ariko kubaha Imana ni ikintu ca mbere kigira ikimazi kuri vyose, kuri vyose, kuko ngo kuzana isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubwa kazoza. Rero kubaha Imana bibe muri twebwe. Itiro ryo mu buryo bw'imwemu ritunyaga kubaha Imana. Itiro ryo mu buryo bw'imwemu riratunyaga kubaha Imana, ukaza usanga imwemu yo gusenga, kuko burya gusenga ni umwimenyerezo wo kubaha Imana.
gusoma ijambo ni umwimenyerezo wo kubaha Imana. Rero itiro ryo mu mwemu rinyaga abantu gusenga, ugasanga inyota yo gusenga yagiye. Burya iyo utagisenga atanyota ufise, icyo ni ikimenyetso novuga ngo simusiga cuko imigenderanire n'Imana yatakaye, kandi uca uvyumva yuko no kubaha Imana bica bibangamirwa. Kubaha Imana birabangamirwa cyane. Rero itiro ryo mu mwemu riragahera mu izina rya Yesu. Ritumara mw'iyi nyota yo gusenga, ukumva ntugikwega kwegwa no gusenga. Abavuze ngo bariko barasenga ukumva ntibigukwega, nuze wigirishe ngo wihe amarezo ngo nukubera. Nagira ndakubwire ngo kubaha Imana burya kwaratitutse muri wewe. Ushobora kuba watanguye mu vy'imwemu, mugabo uyu munsi kubaha Imana bikaba bitari muri wewe. Rero uzusanga iyi nyota yagiye, umuntu akazima ubuzima bwo gusenga ugasanga wapi. Ibi rero bica bitujana ku munsi bikatujana kure y'Imana, bikaba biriko biradutwara mu kutubaha Imana. Imana idufashe cyane. Ivy'Imana ntusubira kuba umwitwarariko wa mbere. Uca usanga umwitwarariko wa mbere wabaye abana banje, reka nirukanke nje kuraba abana banje, reka nirukanke nje kuraba umugabo arankeneye, bya bindi birankeneye. Ugasanga Imana ntikiri umwitwarariko wa mbere, kuko burya umuntu wubaha uramwitwararika, uramusengera. Umuntu wubaha uramukunda, umuntu wubaha ugasanga nyene urumva, ukumva uramwitwararitse nyene, ukumva ari ku mutima. Rero iyo ivy'Imana utakira umwitwarariko wa mbere, burya kubaha Imana ni ikimenyetso. Kutubaha Imana ntuhava uvuga ngo sinapfuye muri Yesu ngo dimanche ndatonda. No, urashobora kuba wicaye aho imbere yanje, mugabo kubaha Imana vyawe vyarafuditse muri wewe, kubera nibikira Imana si umwitwarariko wa mbere. Imana si umwitwarariko wa mbere, ibikorwa vy'Imana si umwitwarariko wa mbere. Ibiyago bijanye n'ivy'Imana, ibiyago bijanye canke ingingo ufata ntizijanye n'ivy'Imana, usanga zijanye n'ibikorwa vy'iterambere, ugasanga bijanye n'ivyo uja gukora mu mwanya wahora usengamwo, ugaza usanga wahashize ibindi bikorwa, bikaba ari vyo biba ivya mbere. Niyo muriko munayaga n'abantu ugaca utangura kumubwira abagutsitaje, abagukomerekeje, abagututse, abagize ukuna kuriya, ugasanga aho kumuyagira ati sha hirya yeje Imana yaranyigishije, narasomye ijambo ry'Imana riramfasha, Imana yarangendereye, hewe mwemu yera ariko aranyigisha uku. Ivyo aho byari kuba ibiyago, ugacuzana ibyagutsitaje, ibikubujije amahoro, ibigiziki. Aho uzoca umenya ngo kubaha Imana kwarazimye, kwaratitutse muri wewe. Imana idufashe cyane. Nta rukundo wumva ufitiye izina rya Kristo. Niwumva yuko kuvuga Kristo ni babandi muhura bite, yahora kuramutsa ngo Yesu ashimwe bite, ni sawa. Abakizwa bahura ngo bite, ngo ni sawa. Cyabana banje narababwiye, je mundamutsa bite, uko iyo ni ndamukanyo y'abera. Oya, abana banje barabizi n'ukuri. Bite urashaka kumbwira Yesu ashimwe, ugaca umbaza uti bite none, ndangaca nakubwira ni namahoro, ni sawa. Ego ni sawa, mugabo wambwiye Yesu niyo ndamukanyo y'abantu bafise kubaha Imana, bakunda izina rya Kristo. Kubaha Imana bidudubiza. Ni Yesu ashimwe, Yesu Kristo ahabwa icubahiro, Yesu Kristo ashimwe gose, Yesu Kristo ahimbazwe cyane. Iyo niyo ndamukanyo. Nayo bwa bwana bite, ni sawa. Mwaba ntimurakizwa, kuko yaba izina rya Kristo ribaryohera kuvuga. Erega biraryoshe, je ndakubwiye ngo Yesu Kristo ashimwe, rirandyohera, bica n'ibintu bindyohera kuvuga ngo ashimwe, kuvuga ngo ahimbazwe, biraryoshe. Haleluya.
kandi tuba turiko turatura ashimwe, ahimbazwe, atazigwe, ashigwe hejuru. Haleluya! Iyo niyo ndamukanyo. Rero urukundo rwiwe canke kumuvuga usanga vyatitutse muri we. Haleluya! Aba bantu kubaha Imana bitari muri bo vyatakaye, basigara bahamagara Imana nk'iyiri kure, bayihamagara nk'iyiri kure, ukamenga iri kure, kubera kandi nivyo ibiri kure. Amasengesho nayo bakumva ko atarenga ngaha, aduze ntarengane plafond, aho uzoca umenya ngo vy'ukuri ndi kure n'Imana iri kure, ndi kure yayo nayo iri kure yanje. Kubaha Imana vyatitutse muri jewe. Ico ni kimenyetso kizokumenyesha ivyo bihe. Rero ukaba uvyiyumvamwo kino gihe, ndagusavye uvyikunkumure, kuko twinjiye mu bihe bishasha. Ico ndakwingingira, nusamare ngo uzosange wasigaye inyuma, kuko bizokugora kuturatrapa. Erega nimwave bimwibaza ngo biroroshe, bizokugora. Nusamare, umviriza muri wewe, mbega kubaha Imana kuracari muri jewe? Izina rya Kristo ndarivuga binyoroheye. Ubu nohura n'umugenzi, uheruka guhura n'umugenzi ukamubwira izina rya Kristo ryari? Vyaratitutse, ukaba utari kurabivuga, vyaratitutse. Haleluya! Igihe cyose uzokumva ufise ubuzima budasenga, uzoca umenya ko ukeneye ikanguro. Aka kantu ndagasubiyemwo, n'ubuherutse umengo nari nakavuze. Igihe cyose uzokumva ufise ubuzima budasenga, uzoca umenya ati burya ndakeneye ikanguro, ndakeneye ikanguro. Kandi uzoca usenga, urihamagare, uzoca usenga, usenge, usome ijambo ry'Imana, uzokwisanga waribayemwo mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana dusomye muri Amosi, munkundire ndahasome muri Amose, mwumvirize ukuntu Imana yagaye aba bantu b'Isirayeli uburyo bariko barasenga. Urumva bariko barasenga kubaha Imana kutakiri muri bo, mugabo bakinanata ngo bagiye gusenga. Burya utacubaha Imana muri wewe, nukuri Imana urasenga iriko irabigaya. Burya iyo wumva amasengesho agarukira aha, ibiriko irabigaya. Aba bantu basenga ibigirwamana, kubaha Imana ntikwari muri bo. Amosi 5 umurongo wa 21 gushika kuri 27. Munkundire ndahasome mwumva ukuntu Imana yabagaye, hanyuma dukora ibishoboka kugira ngo tweho twubaha Imana, tuze turasenga twubaha Imana, twumva ko muri twebwe tuyubaha. Bica bijyana no kuyikunda, bica bijyana no kuyitinya, bica bijyana byose hamwe. Haleluya! Havuga ngo nzinutswe iminsi mikuru yanyu. Kugira iminsi mikuru y'ivy'Imana, za Pasika, zande, tukajaho tugatamba, mugabo atakubaha Imana kuri muri twebwe biragahera. Nzinutswe iminsi mikuru yanyu, ndayigaye, kandi simimbawe na gatoya n'amakoraniro yanyu y'agahebuza. Mbere naho mwonshikanira ibimazi vyonswa n'amashikanwa y'amafu, sinzovyemera. Kandi ibimasa vyanyu binuze muzana kw'ibimazi vy'ishimwe, sinzobishirako n'ijisho. Nk'urugwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi. Ibi bintu ntibikadushikire mu izina rya Yesu. Nk'urugwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi, kuko nagomba kumva guhibongoza kw'inanga zanyu. Ariko imanza ziroranye, reka zisendanishe nk'amazi, n'ukugororoka gusendanishe nk'uruzi rudahoka. Mu yandi majambo, ahuko muja guhimbaza, muja gutanga ibimazi, muza gusenga, ariko mudatunganye, ariko kubaha Imana kwaravuye muri mwebwe.
mwopfuma mubireka kuko amatwi yanjye arazibiye sindiko ndabumva n'ibimazi byanyu sindavyakira. Uko niko Uhoraho yari karabwira aba bantu bo mu gihe cya Amosi, aba Bisirayeli bo mu gihe cya Amosi, kandi bari bataye Imana, barigeze kuba hafi yayo, kuyubaha no kuyikunda no kuyikorera mu kuri no mu mpwemu, hanyuma barayita. Rero acarabahanura babwira ngo ariko imanza ziroranye, reka bazisendanishe nk'amazi muri mwebwe, n'ukugororoka gusendanishe nk'uruzi rudahoka. Mbega mwaranzaniye ibimazi n'amashikanwa mu bugaragwa ya myaka uko ari 40, yemwe ab'inzu ya Isirayeli. Nuko rero muzorerura Sikuti umwami wanyu na Kiyuni inyenyeri yanyu, ibi byari bigirwamana byabo, y'ikigirwamana ari byo bishushanyo mwironkeye ubwanyu. Nico kizotuma mbambukanisha muri nyagano hirya y'i Damasiko, ni jewe Uhoraho mbivuze, kandi izina ryanje ndi Imana nyene n'ingabo. Urumva yari karabagabisha imanza ziroranye zidasendanishije nk'uruzi hagati yanyu. Mu yandi majambo bariko barenganyana atamanza z'ukuri, n'ukugororoka ntikwari muri bo. Arababwira ngo nimuterure ibyo bigirwamana byanyu mwiremeke, mugabo nagira ndababwire yuko nzobajana muri nyagano babatware mu b'impunzi, muve mu gihugu c'isezerano nari narabahaye ngo mukibemo. Imana idufashe cyane. Aya majambo ndayasomye kubereke murabe yari kiragaye ugusenga kwabo, kuberiko bariko barasenga atakubaha Imana kuri muri bo. Niwaba wumva hari kitagenda, bitunganye bicitwa uyu munsi, bitunganye kuko ejo ntuzi ibyaho, kandi bitunganye kuko Uhoraho yigiriye imigabo yo kudukangura mu mitima. Ntuzusigare inyuma mu izina rya Yesu. Sidakwifuriza ko wosigara inyuma. Dusomye aha muri Yesaya naho aba Bisirayeli barasenze bakumva bakubita ku mabuye. Ndashima Imana ko turiko turasenga bicamwo. Ndashima Imana biriko biracamwo, bimaze iminsi bicamwo, biriko biracamwo vrema. Abantu mutariko murasenga muriko murahomba. Biriko biracamwo, urasenga ejo ukabona urabibonye, urasenga ukazubona ukumva n'ubundi vy'Imana yaguhaye nivyo yamuhaye. Biriko biracamwo, nimuze tubibemwo, nimuze tubiraremwo, tubizindukiremwo, dusenge. Aba bantu Bisirayeli mu gihe cya Yesaya naho bariko barasenga bakumva wapi, bagasubira bakumva wapi, hanyuma ngo babaza Imana. Baja kubaza Imana, barayiburanya, barayibaza bati mbega niki gituma twisonzesha nturuhu bibona? Haleluya. Mbega igituma twisonzesha nturuhu bibona ni kuki? Bariko babaza Imana. Igituma twibabaza nawe ukavyirengagiza ni kuki? Bari bababaye, bari mu bihe bigoye, byari birabishe. We kwisonzesha, wahevye kurya, wahevye kunywa, ukumva nibirenga no ngaha, ugasaba n'upfu uronse. Imana ikirabishura. Werega mbitegwa nuko ku munsi wanyu wo kwisonzesha mupfa kwikorera ibyanyu, mugakoresha nabi abakozi banyu bose. Raba ico mwisonzeshereza n'amahane n'imitongano no gukubitana ibipfunsi byo kugiriranira nabi. Erega kwisonzesha kwanyu ko muri iyi minsi siko gutuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Ndashima Imana nongeye kuvuga ngo siko biri mu gihe cyacu. Twebwe aho gutongana ubu mu cyumba cy'amasengesho niho ho kwihanira, niho ho kwihanira, niho ho gusabira imbabazi. Biriko bigenda neza. Oya siho ho gutonganira vrema. Abamaze iminsi bajayo mwarabibonye, siho ho gutonganira, siho ho gutonganira, ahubwo nasanze ari aho gukundanira, ari aho gushimira Imana. Siko biri nukuri, siko biri mu gihe nyiki.
ndabibamenyesheje abantu mu mazimisi atariho muri siko biri byarahindutse. Haleluya. Ora haravuga ngo umurongo wa 5, none ukwisonzesha nshima mugira kumeze gutyo, mugira ngo n'umunsi wo kwibabarizamwo no kujondamika umutwe nk'urufunzo no kwisasira amagunira n'umunyota. Mbega ivyo nivyo mwita kwisonzesha? N'umunsi jewe uhoraho nezerererwa. Aba yari karabagaya kwisonzesha kwabo. Nukuri nagoma ngaruke ndakubwire, igihe cyose uzosenga ukumva hariho ensa novapa, ukumva uzubaza Imana, uzoce wumva ko ukeneye Imana, ndakeneye ikanguro, ndakeneye kongera kugiriranira imigenderanire nawe, ndagukeneye hafi, ndakunyotewe, canke uzoce ubaza Imana ibitagenda neza. Hanyuma kubera bo muri Yesaya barabajije Imana, kandi kirababwira irundi, nimba ari irundi nyene, ikirababwira ati mwebwe abandi kumbure babuzwa na biriya, aba babuzwa nuko bisonzesha mugabo nibubaha Imana, bagafata minenegwa ivy'Imana, bakisonzesha bagaca baja kwikorera ivyabo. Ugasanga abakozi barabacurika bakabacurura, ugasanga n'umunsi wo kujondamika amazosi ngo abantu babone ko bisonzesheje. Mugabo vy'ukuri gusenga vy'ukuri batunganije vyose ntivyarimwo, kwari ugusenga kutari ukukuri, kutari kwiza. Imana irabibabwira, ikirabamenyesha barisonzesha mugabo hari habishwe n'inzara iruhande yabo ntibabagaburire. Ibi nivyo yari karababwira. Rero niwa sengo kumva ntibigenda, uzumubaze uwabwiye aba bantu bo muri Yesaya, bo mu gihe cya Yesaya, akabamenyesha impamvu ibyabo bitariko biracamwo, nawe izokumenyesha. Hanyuma imaze kukumenyesha ubihindure. Ndavyizeye neza abantu bo mu gihe cya Yesaya ko bahavuye babihindura bikagenda neza. Haleluya. Gusenga n'amasengesho atishugwa burya ni ikimenyetso kiba ari ikimenyetso ko dukeneye ikanguro. Gusenga amasengesho atishugwa rumva ntiyishugwe. Ega Imana irashobora guteba mugabo nagira ndababwire yuko ibyo byose ntituba twasengeye kimwe, ntituba twasengeye bibiri, tusengera byinshi. Iyo tubonye amasengesho ariko arishugwa, umuriro uri kuraka, uratangura kwaka wikanguro, biba biriko bidomeka, hanyuma muzoza mubonanye n'urubeya ruduze rw'ikanguro. Ariko iyo dusenga amasengesho atishugwa, tukabona ahubwo aho kwishugwa bisubira inyuma, muze mumenye ko ari ikimenyetso yuko dukeneye ikanguro. Haleluya. Abamaze iminsi basenga mwarishuwe. Usomye mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 5 umurongo wa 31, aba bantu akarorero k'amasengesho yishugwa ni cya gihe nyene abigishwa ba Yesu bari bamaze kuzura mpwemu yera. Hanyuma bamaze kuzura niho batangura kuvuga ubutumwa bwiza. Batanguye kuvuga ubutumwa bwiza mu bushobozi, barabahagurukira. Babahagurukiye abafarisayo, abanyabwenge b'ibyanditswe barababwira ngo kizire ko musubira ko dusubira kumva muvuze ivy'iryo zina, kirazira. Hanyuma ngo baca baragenda barasenga n'umutima uhuye, ngo basaba Imana kurinduka, basaba Imana. Hanyuma ku murongo wa 31 rero Imana ikirabishura ubwo nyene, haca haraba ikimenyetso. Bibiri iravuga ngo bahejeje gusenga, aho bakoraniye haratigita, bose buzuzwa mpwemu yera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Mu yandi majambo, kandi iki gihe cyari gihe cy'ikanguro cy'ababigishwa, tuzobigaruka ko aho hantu ndashaka kuzohavuga ko gose. Cyari gihe cy'ikanguro cyabo, uko dukwiye kwifata mu gihe cy'ikanguro.
ibitero birahaba mu gihe cy'ikanguro, niho nzobishikako. Rero baca barasenga, bica birishugwa ubwo nyene, aho bakoraniye hataratigita, baruzura mpwemu yera, baca barahabwa kwa gushira amazinda, baca barabandanya igikorwa. Nubwo bari babujijwe ngo ntimusubire kuvuga iryo zina rya Kristo, baca barahaguruka n'inkomezi bashize amanga, baravuga iryo zina rya Kristo. Hanyuma abakizwa barakijijwe, biragenda neza. Haleluya. Burya icyo Imana twifuza ko iragomba ko tuyubaha. Nimba hari ibintu Imana igomba, iragomba ko tuyubaha. Usomye aha mu gusubira mu Byagezwe 29, hari mu gihe Mose yari kaributsa Abisirayeli Ibyagezwe 10. Imana irababwira ko ikeneye yuko twohorana umutima wo kuyubaha ibihe byose. Umurongo wa 29 uvuga ngo ati cyompa mugahorana bene uwo mutima ubatera kunyubaha no kwama bitondera ibyagezwe byanje byose, kugira ngo bamererwe neza bona urubyaro rwabo ibihe byose. Haleluya. Kubaha Imana bizotuma tumererwa neza hamwe n'abazodukomokako. Kubaha Imana kwawe ubu uri gutegurira karera abana wavyaye bari inyuma yawe, tuzomererwa neza twebwe ubwacu, ariko n'abazodukomokako bazomererwa neza nitwubaha Imana. Haleluya. Burya mufise umuryango mukabona mwese uko mwubakanye, muriko muragenda mwubaha Imana, mugira ivyizigiro n'abazobakomoka ko bizoteba ariko bizoshika. Haleluya. Hari igihe usanga muri twebwe turi hano hariho abakijijwe kubera hariho abasokuru bari barakijijwe, ugasanga igenerasiyo ya kangahe twebwe turaje turashikiriwe. Najewe nibaza ngo nije nakijijwe hafi mu muryango, ariko nagiye gusanga nyokuru avyara papa yapfuye avuye gukizwa, avuye kwakira Yesu. Yarashaje kandi yaramaze iminsi agwaye, ngo yumva afise inyota yo kuja gusenga, arondera ahantu hari ishengero ry'abaporoti. Aragenda mu gatondo bukebuke asanga barasohotse neza, kubera yasoboka asanga barasohotse. Asanze basohotse nyokuru ararira ngo basi kumwe kwa Yakobo ngo nta n'umuhezagiro jewe usigaye wiwanje, ngo umupasitori ari hehe. Baramuronderera umupasitori, acaramubwira amajambo y'Imana, acarakira Yesu. Nta namwe yari bwigere yinjira mu ishengero ry'abaporoti, acarakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ngo nyokuru acataha nezerewe, acarasoboka ashika muhira saa 12, acaja mu gitanda, bararindira ko avyuka mu gatondo, baramubura. Acapfira muri Yesu ko nyene. Bararindira, sokuru urumva yaravyutse aja mu murima yazindutse, azi ngo nyokuru araryamye, kumbe yapfuye kera. Abandi bana bakagenda bakaririmba nyoku nyoku, bakamubura. Gushika saa 6 wa mutama wiwe aragaruka, aragenda ngo none ubuyoba akiri muri ca gitanda, aranyagaza wapi, kumbe nyokuru pi yagiye kera. Jewe rari wacu nibaza ngo ni jewe nakije, kumbe reka nubwo yagize iyo nyota ku kanyuma, karaje nanje karandomako, kandomye ko nanje ndadomeka abandi, none bariko barakizwa. Kandi kubaha Imana kwanje n'umugisha ku bw'abana banje. Haleluya. Nzomererwa neza, ariko n'abankomokako bazomererwa neza. Aha iyo ndiko ndasenga ndavuga ni nabuzukuru Mana, nabuzukuruza nabo nyene bazomererwe neza kubwo kubaha Imana kwanje. Rero kubaha Imana kugume muri wewe. Icyo Imana ikugombako, iragomba ko wokwamana umutima wo kubaha Imana, wo kuyubaha uko bukeye uko bwije, wame wubaha Imana. Zaburi ya 112 umurongo wa 2 n'uwa 3 havuga ngo hahirwa uwubaha Uhoraho, agahimbazwa cyane n'ivyagezwe vyiwe. Niwaba wubaha Uhoraho urahiriwe. Haleluya. Niwaba wubaha Uhoraho urahiriwe, ukabuhimbagwa n'ivyagezwe vyiwe urahiriwe. Uruvyaro rwawe ruzoba abanyenkomezi mw'isi. Haleluya.
yaba hari umubyeyi hano yubaha Imana vrema yari kuvuga ngo amene. Uruvyaro rwanje ruzoba abanyenkomezi mwese. Izo nkomezi ni mu buryo bwinshi, izo nkomezi ni mu buryo bwinshi. Oya ni mu binezerererwe, ukaba wubaha Imana nta buhombe. Uruvyaro rw'uyu muntu yubaha Imana ruzoba abanyenkomezi mw'isi. Umuryango w'abatunganye uzohabwa umugisha. Ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwiwe. Ukugororoka kwiwe kwamaho ibihe bidashira. Haleluya, haleluya, haleluya. Nababwire kubaha Imana biraryoshe. Ndasavye ntibikakuvemwo, ntibigahere mu izina rya Yesu Kristo. Nuko Mose rero, Mose acarabahanura aya majambo akurikira ku murongo wa 32 aho nyene twasomye mu gice cya 5. Arababwira ngo mu gusubira mu vyagezwe, nuko rero muze mwitondera ivy'Uhoraho Imana yanyu yababariye, nimuze mutambamira iburyo canke ibumoso. Hamwe no kubaha Imana kwacu tuze tuributsa abana bacu bame bitondera ivy'Uhoraho Imana yacu yababwiye mu ijambo ry'Imana, ivyo bama babwirwa uko bukeye uko bwije. Nibaze batambamira iburyo canke ibumoso. Mu yandi majambo, umuntu yubaha Imana agenda ku rutonde, abandanya inzira, nta byo gutambamira iburyo canke ibumoso. Arabandanya urugendo. Naba ni babandi batagendera mu nama z'ababi, kubera bagenda tudro apana gukatira mu nama z'ababi. Aba ni babandi badahagarara mu nzira y'abanyabyaha, babandanya inzira y'iwabo, inzira yo kubaha Imana. Aba ni babandi baticarana n'abacokoranye, nibaza gukatira iyo abacokoranyi bari ngo bicarane, babandanya urugendo. Twubaha Imana, nidutambamira iburyo canke ibumoso, tugendere mu vyagezwe vyayo, tuzomererwa neza, n'uruvyaro rwacu rumererwe neza. Umurongo wa 33 uravuga ngo muze mujana inzira yose Uhoraho Imana yanyu yabarangiye, kugira ngo mubone kubaho mumererwe neza, muze muhore muba muri ico gihugu mugiye kwegukira. Haleluya. Tujyane inzira Ihoraho yatubwiye, tureke gutambamira mu vy'itatubwiye, tureke kujana nyabahururu, tureke kujana n'amajwi, tureke kujana n'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Tujyane inzira Uhoraho yatubwiye, hanyuma niho tuzobaho. Hanyuma sukubaho gusa, tukabaho tumerewe neza. Hanyuma tugahora turiho dutsimbataye mu gihugu Imana yaduhaye. Aba nibo bazoshika mwijuru, aba bantu bubaha Imana. Kutubaha Imana rero ni ikimenyetso ko tuba dukeneye ikanguro. Umwami Yesu abahezagire. Imana ibahezagire cyane. Twamana umutima wo kubaha Imana. Ni ikanguro rizotsimbatara muri twebwe. Nagira mbaza umuntu yoba ari hano atarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, kugira ngo umwakire Yesu, hanyuma ucugira uwo mutima wo kubaha data yamutanze, wo kubaha data yatanze Yesu ngo atange ubugingo bwiwe nyene ku bwacu. Ukaba uhari, duza ikiganza cawe tukubone dushimira Imana. Yesu aguhezagire cyane nshuti. Karibu cyane, karibu tera intambuko uze hano. Karibu, karibu. Imana ikugirire neza. Aja nezerewe vrema, mu mukomera amashi. Aja nezerewe. Uwaramenye icyaje gukora. Nukuri nezerwa na bado. Inyuma yo kumwakira uraza kuraba umunezero uca wigwiza na 10, kubera umwemu yera azoba yinjiye muri wewe, kandi umwemu yera ni isoko ry'umunezero ushitse. Rero kaze cyane, mukoma amashi menshi. Mwagize neza gutera intambuko. Uhora habaho umugisha, uhora habagirire neza. Mutaramwakira abagirire neza, nimwamwakira abandanya bagirire neza. Abahe ukanguka. Mwinjiye mu mwaka mwizerega, mwe mwinjiye hano hantu no muri ibi bintu mubyinjiyemwe mu mwaka mwiza. Nicyo gituma muzomererwa neza cyane. N'abari ku buhinga ngurukana bumenyi turabasavye, abifuza kwakira Yesu tujane
namwe musubire mwaya majambo muvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi ndafashe ingingo yo kukwakira ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Kuva uyu munsi ndiyemeje kugukurikira, nzokunda ibyo ukunda, nanke ibyo wanka. Mwami Yesu, naragucumuyeko, nakoze ibyaha byinshi, uyu mwanya ndasabye imbabazi. Amaraso wavuye ku musaraba anyeze gose, antunganye, mbuwera nk'uko nawe uri uwera. Niwaza gutora abera, nanje nzobe ndimwo. Urakoze mwami Yesu. Ndahakanye Satani n'ibikorwa vyiwe byose, n'imigambi yiwe yose ndayihakanye. Mwami Yesu, nunyandike mu gitabo c'ubugingo. Urakoze Yesu. Amashi menshi. Data, mu izina rya Yesu, aba bantu bakwakiriye nk'umwami n'umukiza turabagushimiye. Bahezagira ubagirire neza, mpwemu yera ngwino uganze imitima yabo kuva uyu munsi, na vya vyamwa vyawe vyose bice biza bitsimbatare muri bo. Amahoro, umunezero, urukundo, ubugwaneza, kugira neza, ingeso nziza, kwihangana, kwirinda, ubwizigirwa, byose bibe muri bo mu izina rya Yesu. Haba impinduka zigaragara, abahora babazi, abahora bababona, baze babone harabaye impinduka zidasanzwe kubw'ivyamwa vyamwemu yera bagiye kwama kuva uyu munsi. Urakoze, turagushimiye. Ubaha umwete wo kubigumamwo, ubaha umwete wo kuba mu makoranire. Inyota ibe muri bigwiriye yo kuba mu makoraniro, kugira ngo baze bafungure, baronke amata azobabashisha gukura mwami, kugira ngo bashobore gukura mu kwizera, batere bakumenya birushirije. Urakoze, turagushimiye kuvyumvise kandi uzobazigamira mu gakiza kawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.